بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил «Фатавал хъвартихьуни» абулеб тӀехьалъул дарсаздасан ва акъбахӀу тагъани, ай макънал гьариялъул бищунго къабихӀабила, ма кана фил Къуръаналъулъ жиб бугулъараб буго абураб ва зикруялъулъги ва дугӀаялъулъги. Гьел макънал гьарураб заманаялъ гӀадамал макъназде руссулел рукӀиналъ, хӀакъикъаталда жиб жиндие гӀоло рещтӀараб тадаббуралъе Къуръаналъул тадаббур-пикру гьабиги тун, жакъа нилъеда гьеб бихьулеб киниги гӀадамазул яшав-гӀамал хал гьабун. Ва мунагьал чурав МухӀаммадица гьаб тема кутакалдасан лъикӀ бакӀарун буго, тӀукӀалъ нахъе лъикӀ бакӀаризе рес букӀинареб киниги. Нилъеца нилъер дарс щун тун букӀаралдасан ккола, къалал имаму ТӀабарияс абуна, ТӀабари ккола 310-абилеб гьижриялъ хварав чи, 1100 соналъ цевего, салафу-салихӀуназул заманиялъ жив вукӀарав рикӀкӀулев. Гьес хъвалелдасан ккола, ва къад аджмагӀа гӀуламаул амсар, кинабниги шарабахъ ругел, цинги гӀалимзабазул рекъе ккана гӀала карагьатил гъина, гъина макънал карагьатал рукӀиналда, вал мангӀи мингьу, гьелдасан нахъ чӀваялдаги, мадхалалда гьеб буго рехсулеб Ибну ал-ХӀажица, гьевги ккола цевегусев гӀалимчи. Гӏибаратугьу, гьесул гӀибара кколила гьеб. Ва къала аш-шейх Абу ГӀабдиллагь бни МасгӀудица абуна, гӀан къавлигьи тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялдасан, ва минан наси, гӀадамасан вуго, ман яштари лагьвал хӀадис, жинца гӀадамал кӀвар бугелдасан машгъул гьарулев, гъафул гьарулев жо жинца бичун босулев чи. Букьани гурунани кечӀ ахӀулей, макънал гьарулей гъараваш йикӀизе те гьей. Букьани гурунани мили-миллионал тӀад хвезарун русулел игрокал рукӀизе те гьел футболалъул. Букьанани цоги-цогидаб иш букӀизе теб, нилъ Аллагьасдаса гъафул гьабулеб, гьеб цохӀо гъинаалда чӀоларо, гьелъ киналдего щвей гьабула, гьеб нилъеда лъазе кколеб, гъинаги гьединанго. Факъала, жинцаги абуна, аш-шейх Абу ГӀабдуллагь бни МасгӀудица, ал-гъинау гъинаила, ай макънал щиб жо гьеб кколеб? Валлагьу ллази ла илагьа илла гьува абураб жо, юраддидугьа саласа маррат, лъабго нуха тӀатӀала такрар гьабибо. Жакъа иншад ахӀулел чагӀаз гӀадинанха мисалалъе босани, хӀабиби я хӀабиби я хӀабиби, хӀабиби я хӀабиби я Расулаллагь абурума щибха кколеб? Цинги лъугьулаха кӀичӀардизе, байбихьула кӀанцӀезе, байбихьула гӀадамал цинги макъназе ине, байбихьула гъафуллъизе, хасго жал напсалъул асирлъуда вугев чияс байбихьула роккалда гӀадинан тӀинкъалаби рачизе. Гьеб ккола гьелъха, амма бугунани фонограммаялъе нахъа рок лъун, яги балалайкаби, яги дорухъулел гъадрал хӀалтӀизарун, гьеб мехалъ гьеб ккола къиямасеб къо чӀараб гӀадинасеб жо, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун. Хасго гъоб лъугӀараб махалъ, цинги гӀарацги тӀалаб гьабулеб бугунани. 1000 доллар гуребха, 2000, 3000 гуреб, чангиял ругел 5000 доллар, 10000 долларал тӀалаб гьабулелги. Вебги кӀучезе рекъоларо, вединанго Къуръан жиб цӀалулеблъун сверун букӀи, Египеталда чи хвараб бакӀалда букӀдиб ва къу рикӀкӀун авторитет халабун къариясе кьулел азазарал долларал рукӀи, азазарал. Цинги нилъедаги базаралда гӀодовкӀун, цинги чӀартал ричулей цо кӀудудаги гьуркьуб батӀалъи щиб бугеб? ГӀаксалда неца абула гъой кӀуду 1000 нухалъ хирияй йигин, ще, гъой кӀудуца къайи гуруго дин бичулеб гьечӀолъиялъ, дин бичулев 1000 нухалъ инжитавги хӀакъиравги вукӀулин. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Вединанго хъвалелдасан ккола, ва гӀан Ибни ГӀумаридасан, радияллагьу гӀанхуясдасан, абулеб буго, гьувал гъина бугила, гьединан гьеб такрар гьаби, валлагьу ллази ла илагьа илла гьува, гьеб гъина бугин абун. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас нижее дарс кьулаго цо къуялъ абуна, цо-цо къураат цӀалулеб Къуръанила цо аят, гьаб цо риваяталда, хадуб цоги риваяталда, хадуб цоги риваяталда, гьел жал гьаричӀого тараб лъикӀаб бугила тӀоцебесеб, гӀаммаб халкъалъул васвас ккечӀого букӀине. Лъабабилебги гъодинан цо кутакал балагь бихъарал макънал гьарураб махалъ, гъо музыкаялде сверичӀого букӀине, гӀадамаз жиндасан гӀибратги бусулеб, тадаббурги гьабулеб гуреб, макъназде сверизабулеблъун, нилъеца гъуркьараб дарсида бицухъе ГӀабдулбаситӀица Къуръаналъул аят цӀалидал «Хузугьу фагъуллугь» абун, машгиталда Египеталда ахӀдезе лъугьулаания, «Я салам, я салам, берцинлъи, берцинлъи» ин абун, берцинлъи макъам хал гьабун гъоз, амма жаниб бугеб рагӀул хал гьабичӀого. Къала Ибну ГӀумарица абунила, гьувал гъина, гьеб гъина бугин абун. Цинги къала ГӀабдулла бни МасгӀудица абулеб бу, «Ал-гъинау юнбиту нифакъа фил къалб», гъинаалъила гьел макъназ рекӀелъила нифакъ бижизабулила, барикъаталдасан бусулеб бугеб. ХӀакъикъаталда нилъер заманиялъ нифакъ гурони щиб букӀинареб, хасго ахирасел санабазни тӀубараб накъшубандияб тӀарикъат гьисун хутӀана ине, кинабго накъишалдасаги бахъун макъишалде, ай макъиш макъназе, Аллагьасул фазлу цӀуб нахъ гӀунтӀун гуреб анани. Ва къала ШагӀбияс абуна, рахӀимагьуллагь, «ЛагӀаналлагьул мугъанни вал мугъанна лагьу», Аллагьасул нагӀана бугила макънал гьарулесеги, жиндие макънал гьарулесеги. Хасго Къуръан гъолъие сверизаби зурналъун, аварагасул хӀадисал ругел, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ахир заманиялъ гьеб гьедин кквелила жиндир умматалъул гӀадамазин абун, цоги-цогидал авараг веццарал байтални кин кквеларел, цинги ШагӀбияс абулаанила Аллагьасул нагӀана бугин абун, гьеб гьитӀинаб рагӀи гьечӀо, гьеб абулев чиги ШагӀби гьев гьитӀинав чи гьечӀо, гьев ккола кӀудияв гӀалимчи. Ва къала ал-ХӀакам бни ГӀуяйнатица абуна, рахӀимагьуллагь, «ХӀуббу самагӀ», цинги макъназухъ гӀенеккизе букӀи, гьелъила юрису нифакъа фил къалб, рекӀелъила гьелъ нифакъ, цинги тӀад гьабула, кама юнбитул маул бакъала, лъеца чӀахӀ бижизабулеб киниги, чӀахӀ бижизабулеб киниги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаб ккола цинги цо берцинаб макъаналъулъ бугебха, берцинаб макъаналъулъ бугеб, амма кин гъоб хӀарамаблъун букӀинаро шаргӀалъ бегьизабичӀеб жоялъулъ. ШаргӀалъ бегьизабичӀеб жоялъулъ кин гъоб букӀинаро. КъварагӀел гьечӀел рагӀаби рукӀа, саяхъал рагӀаби рукӀа, пандур букӀа, пандур гуреб цогидаб букӀа, цинги зурна букӀа, зурна тараб гьеб хӀарамаб, амма гьаб ккула шаргӀалъ безеги гьабулеб букӀун, макъназдухъ чи гӀенеккун, гӀенеккун, гӀенеккун гьелъ чи сунде вачулев, Аллагьасдаса гъафуллъиялдеха. Ниж ФатхӀул Исламалда цӀалулеб махалъ нижер партаялда лъабго чи гӀодукӀун вукӀулан авалал курсазда, ще институталда бакӀ гьечӀого каласахъ гӀемер чиги рукӀун. Бакьулъа ккун вукӀана цо гӀарабав. БетӀер гӀадал гьабулан, тӀукӀа чӀечӀого, перемена бугониги, учитель гьечӀониги партаялда цинги ха квералги кӀутӀун цо-цо жал ахӀизе лъун гӀадал гьабулан. Я, вац, гӀела, дир бетӀер гӀадаллъулеб буго абун абизе ккулан. Нилъ Аллагьас дуниялалъул рукъуре гьел жал хӀазе гурелъидал ритӀун ругел, хасго авалалда вугев чи, хасго мурид, гьев чи ккула гьури бахъанани вегун улев хӀалалда вугев чи, жинги жинда жиндир напс кквезе кӀвечӀев, чуда чӀезего кӀоларев чи, гьанжего-гьанжи чуда вахарав чи, гьади-гьадин хьвагӀазе лъугьанани дабгӀаги чу гьанкӀараб махалъ чудул малакье уртиларищ? Гьеб хӀал букӀула авалалда вугев муридасулги, гъо мурид, гьаниса цо дуфал рахъархъун, цо жал хӀазе лъугьун, гӀисин лъимал дураса цуял гьаризе лъугьун, цинги тӀукӀа чӀечӀого макъназа, макъназа, макъназа лъугьи, гьеб жо гӀакълу кколаро, гӀелму тӀалаб гьабе. Неца интернеталда цо-цояб хъвайдал, цо-цоял лъугьула малъаризе гӀисин лъимал 20 сон гурони гьечӀел. Я, вацин абула, тӀукӀа чӀечӀого асубхӀу бада, асубхӀу бада, асубхӀу бада лъикӀаб жо бугин, гьелде инкар ккун гурин бугеб. Нужее устарас вирдгойищин кьун гьечӀеб, яги нужеда рабитӀагойищин малъун гьечӀеб? Къуддиса сирру СагӀид Афандияс кидаго абулан, кидаго чи вукӀине кколила рабитӀаялда. Цинги ха, кидаго рабитӀаялда, тӀарикъаталъ щиб нилъеда малъулеб, кидаго чи хӀузуралда вукӀизе, партаялда квералги кьаб-кьабулел ругунани, цинги ахӀделевги вугунани, макънал гьарулевги вугунани, хӀузур киб букӀулев чиясул? Цинги лъугьула, устарас беццунила, мун дандейищил, я дун данде гуро, устар нилъер накъшубандияв вуго, накъшубандиязул правила буго, нуж силсилаялдаго данде улел щиб гьабизе, накъшубандияб тӀарикъаталдаго данде улел щиб гьабизе. Жакъа нуеца цо ахиралда силсилаталда вугев устар кколевлъунги хӀан кквезего кколарев, гъуба нахъасан гӀарац букӀун гурев анани, гъоб нуеца кквейин абун дагӀба балебги, жанисан гьечӀеб хъалалъан бугеб, нуж кинабниги силсилаялде данде улел щиб гьабизе. Гьелъ гӀадамал релъанхъиларищ нилъеда тӀад, тӀукӀа чӀечӀого цугу жу, цугу жу, цугу жу, цугу жу, цугу жу. Къуддиса сирру СагӀид Афандияс жинцаго абуна, цо шагьаралдайила шазилияб хъатму жиб-жиб къуйил гьабулеб букӀун бугила. Доб бакӀалда шазилиялъе изну кьурав устар вугин абун гьанже берцин хьизаризе ккеларищха? Щай нилъер артистал гӀемерлъун ругеллъидал, жиб-жиб къуйил гӀадин шазилияб хъатму гьабун, лъутанхъи рукӀун ругила мутагӀилзаби. Ягъари, чӀалгӀизабизе бегьилищ гӀадамазда? ГӀадамаз абиларищ, хасго нилъ рукьуларел чагӀаз асубхӀу бада гурони тӀукӀа жуго лъаледе гьазда гьечӀо, гьав фуланав устарасул муридзабаздайин абун. Гьелъ гьабулеб жо цо дагьаб бетӀер ургъараб букӀизе ккола, жив-жив чиясда жинда-жинда рекӀеде ккара-ккара тухабщинаб жо гьабизе лъугьинчӀого, гьелъ гӀемерав чи вуго жакъасеб къуялъ, цинги тӀарикъаталда тӀасан жинца лал тӀамулев вугев жагьиллъиялъ. Гьелъ нуецацин гӀелму тӀалаб гьабе, ле, гӀулухъанал муридзаби, ле, гӀулухъанал тӀалибзаби, нужги лъугьунге нужер умумул гӀадинасел чагӀиго къацандизе, дагӀбадизе, нужерго гьечӀеб гӀелмуги халкъалда бихьизабун, гьечӀеб гӀакълуги халкъалда бихьизабун. Жиб-жиб жоялъе гӀурхъи букӀине ккола, гӀемер кванани гьуцӀуги кьогӀлъулин абула, асубхӀу бада гуреб чанго байтал руго, амин таза букӀа, бана сугӀаду букӀа, КагӀб бну Зугьайрица жиб ахӀараб, тӀукӀалъ Къуръаналда аятго гьечӀеб киниги цуяв лъугьулев вуго цугу-цугу сурат цӀализе, цугу-цугу сурат цӀализе, цугу-цугу сурат цӀализе лъугьулев вуго. ГӀадамаз абиларищ тӀукӀа жугоде асда лъаларо Къуръаналдасайин абун. Абиялда гъозаги гӀайиб бугищ, нилъеца гъодин бихьизабулеб бугеллъидал? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. нилъеца тӀарикъатги шаригӀатги жужуаз жиндир-жиндир напсалъул кайф халабун хӀалтӀизабунгутӀи, фукъагьаз рехсараб кайфияталда хӀалтӀизаби куцмухъалда. Гьеб нилъее къваригӀараб. Хадубехун хъвадулеб ккола, мунагьал чурав МухӀаммадица накълаби русун. Цинги, ва къала ал-ХӀакам бни ГӀуяйнатица абуна, рахӀимагьуллагьасила: «ХӀуббу самагӀ юрису нифакъ фил къалб, кама юнбитул маул бакъала». Доб лъеца чӀахӀ бижизабулеб гӀадинанила, гьеб цинги макъназухъ гӀенеккиялъха, макъназухъ гӀенеккиялъ гьелъгийила рекӀелъ нифакъ бижизабулила. Ва къала ал-Фудайл ибн ГӀиядица абуна: «Ал-гъинау рукъияту зина», гъина гьеб кколила зинаялде чи вачулев жо. Жакъа выступать гьавуна, макънал гьаруна, цинги гъосухъ цуяй балагьана, гъой хӀайранлъана, гъолъ цинги асухъе телефоналдасан битӀана, гьанже посредникал къварагӀуларелъидал дун мунго фаналъун йигойин абун, цинги балъго гъой ячана, тӀуцайисе чӀужуялда лъана, долъ аюхана, алъ долде рикӀкӀана, хадув цинги ас дой къватӀи йитӀана. Гьеб жо щиб кколеб? Базар, колхоз, гьеб жо я тӀарикъат гуро, я дин гуро. Ва къала, ДахӀакица абуна: «Ал-гъинау муфсидатун лил къалб», гъина гьеб бугила макънал ракӀ фасад абулеб жо, ва мусхитӀатун лирраб, Аллагьасул ццинги бахъизабулеб жо. Цо сайидасул рукъов вуго лагъ, мисалха, хъулухъалъе вугев. Кида сайид балагьаниги дов ватулев вуго партаялда йикӀутӀун макънал ахӀулев. Кида дов сайид балагьаниги дов ватулев бидраги бусун, бидра бухулев, макънал ахӀулев. Кида дов балагьаниги ватулев, дос абиларищ: «Ле, дур цинги рукъ бухӀаяв, рукъ бухӀад, мун вуго лагъ, гьаниве вачарав тӀалкъаражал тӀуразаризе, мун дуе гьаниве лъун макънал ахӀизейищ гьанив вугев, кваназеги авун хьихьизе хьихьун», абиларищ дов сайидас. Гьеб ккола дунявияб мисал. Аллагьас нилъги ракьалде гьеб жо хӀазейищ ритӀун вугев? Аллагьас нилъ ритӀун вуго хӀелизе Аллагьасда цере. Аллагьас тӀадкъараб гӀибадат тӀубитӀизе, жиб-жиб минуталъе, жиб-жиб секундалъе, жиб-жиб сагӀаталъе, жиб-жиб къуялъе нилъее бихьизабураб хӀалтӀиги букӀун, гьеб хӀалтӀуца нилъ риччалищ гьел жал нилъеца хӀазе? Балагьеха, риччалищ? ДавгӀаги жинда жиндие Аллагьас дуниялалъул рукъулъ лъураб программа лъалев чи вугунани, гӀелмуялъул дабгӀаги бичӀчӀи бугев. Ва амма Абу ХӀанифа рахӀимагьуллагьила, фа иннагьу якрагьул гъина, гъов вукӀана Абу ХӀанифа, имам радияллагьу гӀангьу, гъина рихулевлъун. Ва яжгӀалугьу миназ-зунуб, жинца мунагьаздасан гьабулевлъун. Ва куллу залика мазгьабу агьлил Куфа, гьеб кинабго буго агьлу Куфаялъул мазгьаб. Суфьян ва ХӀаммад ва Ибрагьим ва ШагӀби киназулго мазгьаб гьеб буго. Ла ихтилафа байнагьум фи залика, гьезул гьелда гьоркьоб хилафго гьечӀо. Ва ла нагӀламу айзан, гьединго нижеда лъаларо, байна агьлил Басрати хилаф фи карагьияти залик, гьеб карагьатаб букӀиналъулъ, вал мангӀи мингьу, гьелдаса нахъ чӀваялъулъги. Абу ХӀанифа имамас гьеб рикӀкӀунеб буго мунагьлъун. Ва амма ШафигӀи, факъала, абуна, фи китаби адабил къада, цинги къадаалъул адаб бицулеб тӀехьалъулъ, иннал гъинаа, гьеб макънал, лагьвун макругьун, гьеб бугила карагьатаб лагьв, юшбигьул батӀила вал мухӀал, батӀулалдехунгийила, цингиха, гьелдехун жинца релълъенлъи гьабулеб. Мадхалалдасан бусараб ккола 155-абилеб страница. Ва къала гӀалайгьиссаламас абуна: «Кана Иблис аввалу ман нахӀа», Иблис букӀанила тӀуцебе жинца щиб гьабураб? ТӀуцебе жинца магӀу гьабураб. Ва аввалу ман гъана, тӀуцебе жинца макънал гьарурабги, мин китаби тавхӀид гӀибарату, гьелъул гӀибара бусун. Хадубехун хъвалелдасан ккола: «ВахӀтаджа багӀдугьум», гьезул цо багӀазалъ хӀужжа бачана. Жакъа дидеги абизе бегьулеб жо буго, мун гьедин гаргадулев вуго. Цинги гьечӀищ гъинаалъеги хӀадисалго абизе бегьула, мацӀалда ракьа гьечӀеблъидал. واحتج بعضهم على إباحة الغناء, гъина хӀалалаб букӀиналъе. Ибахаха, амма цунигияс гьеб я фарз бугин абичӀо, я суннат бугин абичӀо, фарзал гуро нилъер габуни рахун тӀуритӀизе къварагӀарав чиясе, какицин нилъер жакъа мухӀкан гьечӀеб балеб, цоги жоялъул щиб бицинеб, цинги суннаталги руго нилъер нухда хутӀарал, зухӀаби ралел, къукъаби ккуккун мадрасабахъ мутагӀилзаби кирихьулел, тагьажудал ралел кирихьулел, витраби ралел кирихьулел, балагьеха, нижерги гӀумру мадрасабахъ ана, букӀуларелъидал. Цинги, уйищха гьанже фарзги, суннаталги тун гьанже мубахӀаб жо батараб, бищун цебе бусизе кколеб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас цӀикӀкӀун тӀадчӀи гьабурабги. Гьединаб жоялда абиларищ вехевилъа магӀарулав абун нилъеда. واحتج بعضهم على إباحة الغناء بما روي, бицараб, عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت абунила, دخل علي أبو بكر رضي الله عنه, жинда тӀаде вачӀана, وعندي جاريتان, жинда аскӀой кӀиго гьитӀина ясги йикӀун, من جواري الأنصار, азул ясаздасан, تغنيان بما تفاءلت به الأنصار يوم بعاث, БугӀасалъул къоялъ ансараз ахӀулеб букӀараб жо, жодоца гьеб ахӀун, гьеб абун. فقال أبو بكر, абуна радияллагьу гӀанхуяс, أمزمار الشيطان في بيت النبي صلى الله عليه وسلم. Аварагасул рукъубищила щетӀадул зурма бугеб абун. Бале, кин гъос гъоде инкар ккураб. Жакъа нилъер заманиялъ Абу Бакар асхӀаб вукӀарани гъос, хехго хъат цӀурал аналгинал гьекъезе рукӀана, бетӀер унтун чӀуларуго букӀун. فقال النبي صلى الله عليه وسلم абуна: دعهما يا أبا بكر, жалго тейла, فإن لكل قوم عيد, жиб-жиб къавмалъе гӀид буго, وهذا عيدنا, гьаб нижер гӀид бугин абун. Гьеб букӀун гӀидалъул къо. والجواب кьулеб буго عنه гьелдасан, أن تعرف أولا, дуда лъай бугила тӀоцебе حقيقة, хӀакъикъат. ЦохӀо загьиралда добги бусун гаргайзе лъугьун гурила, машаллагь. Цинги гьабила дие багъилаб жо нашид ахӀулаго, цинги данде вугев чиясе баччизе, хасго дов КӀикӀунисасе гӀемер гьеб какулев. Гурищха, ле гьаласа багъилаб жо букӀини? Гьелъ хъодулеб буго жаваб бугила: أن تعرف أولا حقيقة, хӀакъикъат, وذلك, гьебги, أن للفظ الغناء معنيين, гъина абулеб жоялъе кӀиго магӀна бугила, лугъавияб магӀнаги, словарияб, ва гӀурфияб, гӀадамазул гӀадат билълъараб магӀнаги. فيحمل الحديث على اللغوي, гьеб хӀадис бачулеб буго лугъаталда, лугъавияб магӀнаялде, гӀадамазул гӀадат билълъараб, гӀурфияб абураб жоялде гурила. فقولها تغنيان أي ترفعان أصواتهما, жий кӀиялъго жодор гьаракь бурхи абураб магӀна бугила, بإنشاد الشعر, ахӀиялдалъун, амма абун жал хӀан гурила ругел, яги такрар гьабун гурила бугеб ва гьеце цогидаб. ونحن, нижги ругила, لا نذم, нижеца какуларелъун إنشاد الشعر, ولا نحرم, гьеб хӀарам гьабуларелъунги. وإنما يصير الشعر غناء مذموما, доб жиб лъугьулебго какараблъун шигӀру, إذا لحن وصنع صنعة تورث الطرب, жинца гьелъулъ макънал гьаризе лъугьиндал ва жинца цо ишалги гьаризе лъугьиндал, тӀад гьабулеб щибаби тӀараб чиясул, цинги ха къаркъала, цинги кӀичӀарди, хӀетӀе кьабги, гьеце цогидаб, وتزعج القلب, ракӀ гьелъ чӀвачӀвадизабулеб, Аллагьасде буссун хӀузуралда букӀараб гъоб ракӀ буссизабулеб, запиялда бусун кьурдулеб хӀалалде, цоги рахъалдеги буссизабун. وهي الشهوة الطبيعية, гьеб бугила тӀабигӀияб шагьват. Гьаб буго мадхалалда хъвалеб. Гьебги чанго нус-нусуна цебе хъвараб тӀехь жибги кколеб. وكل من رفع صوته بالغناء, кинавниги чи жинца макъаналдалъун гьаракь бурхарав, ولحن, жинца гьунде лахӀн гьабурав, бек-бекки кӀичӀарди, وألذ وأطرب, лаззат гьабун, кеп гьабун, فالممنوع, гьеб нахъ чӀвараб бу, والمكروه, карагьатабги бу. Цинги, وألذ وأطرب فالممنوع والمكروه, гьелдаса нахъ чӀварабги карагьатабги, إنما هو اللذيذ المطرب, жинца гӀадамазе цинги кеп гьабулеб жо бугила, гӀадамал цинги кьуркьудизарулеб жо бугила, гъозда жаниб-жаниб бугеб цинги цӀа багъа-бачаризабун, цинги зикрабазе гӀадин ракӀ гуреблъидал гъозул бухӀулеб бугеб, гъоб ракӀ абулеб бу живго анаша бухӀарав чи гӀадина живго кӀанцӀезе. ولم يعقل من هذا الحديث, гьаб хӀадисалдасан бичӀчӀуларо, أن صوتهما كان لذيذا مطربا, гъоз ахӀулеб савт гьаракь букӀанин, кеп гьабулеблъунги, лаззат жиндилъ бугеблъунги букӀанин абуларо. Аварагасги абизе букӀана гьедин букӀараб анини, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеда руччабазда гьеб рекъоларо, руччаби руго нич букӀизе кколел абун. وهذا سر المسألة, гьаб бугила масъалаялъулъ бугеб балъголъи, فافهمه, дуда гьеб бичӀчӀа. Балагье гьанже загьиралда доб хӀадис кин бичӀчӀизе бугеб, хӀакъикъаталда нилъеда битӀун магӀна бусизе лъачӀуни гьаниб бицухъе. فنفت الغناء عنهما, цинги дой кӀиего жарияталдасан доб гӀурфияб гъина нахъе абунила, доб гӀадат билълъараб гъина букӀичӀила цохӀо гьаракь бурхи гурунани. والدليل على هذا, гьалъие далил, أنه ما نقل عنها بعد بلوغها إلا ذم الغناء. Гьалъие далил ккола цоги. ГӀайшатидасан, радияллагьу гӀангьуялдасан, накълу гьабичӀила, жий балугълъун хадуй гъина каки гуреб жо. والمعازف, гьединанго цинги макънал гьарулел алаталги каки гуреб жо, على ما بيناه, нилъеца баян гьабухъе. Нужеда жеги ГӀайшат жеги йикӀани гьеб ахӀулейин абун цонигиязда рагӀани, хасго руччабиги ракӀарун жакъа нилъер ведущиял рукӀулел кинниги цо-цо руччаби букӀбахъги дурагьанирги гьаб ахӀун, доб ахӀун, аварагасул руччаби руго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цонигияз гьеб жо гьабулеб букӀани рагӀани, щай дозие жодоца гьабулеб жоялда нахъасан руководительлъи къварагӀун букӀичӀо. Жакъа нилъер кибго начальниклъидал къварагӀун бугеб. Кибго бетӀерлъи къварагӀун буго, кибго цебехъанлъи къварагӀун буго. Рес гьечӀо цинги гъолъие васаилал нухал хӀалтӀизаричӀого, цӀар кӀудулъи, гъолда нахъа дуниял ва цо-цогидаб къварагӀараб заманаялъ. Гъозул мурад гьеб букӀичӀо, гъоздаса нужеда гьебги рагӀуларо, рагӀаниги гьаб къарнуялъул гӀадамаздасан рагӀула пунцӀараб куцалъ. وقد روى البخاري, бицана هذا الحديث عن عائشة رضي الله عنها-ялдасан. قالت في آخره, ГӀайшатица ахиралда абулеб буго хӀадисалъулъ: وليستا بمغنيتين, жий кӀияйго йикӀичӀила гъина гьабулейлъун, макънал гьарулейлъун. فنفت الغناء عنهما, ГӀайшатица радияллагьу гӀангьаялъ гъина гъоздасан нахъ чӀванила. Гьелъ дуба гъинаалъул магӀна бугила гьаракь бурхи, цинги макънал гьаричӀого. Гьел цо тӀарикъаталъул устарасда цевеги вахъун цуяс как байдал, бек-бекизабун Къуръанги цӀалун как бан лъугӀидал дос досдехун абун буго, я дир васин абун буго, гьаб куцалъ хвезабичӀого гьаб как берцинго базе бегьуларищин абун. والدليل على هذا, гьалъие далил, أنه ما نقل عنها بعد بلوغها, гьелдаса накълу гьабичӀила, жий балугълъун хадуй, إلا ذم الغناء والمعازف على ما بيناه, гьеб гъина какиги, гьединго макънал гьарулел алатал какиги гурого. وقد كان ابن أخيها القاسم, гьелъул вацасул вас Къасим бни МухӀаммад вукӀана, Абу Бакрил вас МухӀаммад кколаан, МухӀаммадилги вас Къасим кколаан, Къасим Накъшубандияб тӀарикъаталда лъабабилев жив вачӀулев. وهو أحد فقهاء المدينة السبعة, Мадинаялда гьеб заманиялъ рукӀарал анкьго фукъагьазул цуявги кколев. Гьев ккола Накъшубандияб тӀарикъаталда жив вачӀулевги Абу Бакр, Салман, Къасум абун нилъеца рехсухъе, يذم الغناء гъос какуланила. Какиларищ Накъшубандияб тӀарикъаталъул силсилаялда жив вукӀиналъ? وقد أخذ العلم عنها, ГӀайшатидасан бусана гъос гӀелму, وتأدب بها, гьелдасан адабги бусана. Кинин абунани, гьабги цӀакъ кӀвар бугеб масъала бугуще, нилъ гьечӀого рукӀине лъикӀал чагӀазда сверухъ нилъеца цо-цо, цинги къукъаби гӀуцӀун, фитна гӀуцӀун, балагьал жододаго тӀадеги гъозда тӀадеги рачулелъун. ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, чӀаго вугев заманиялъ, халифалъун вугев заманиялъ гьесда аскӀов вукӀана гьесул гӀагарав чи. ГӀагарав чи, живги сахӀабияв ккулев вукӀичӀев. Жинца хӀана политика гьесда сверухъ ГӀусман асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, тамахлъиялдасан пайдаги бусун. Гьеб заманиялъ Египеталда вукӀана вали, бетӀер. Ва гьес гьенир зулмаби гьарун, гьениса рачӀана чи ГӀусман асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьуясухъе, гьади-гьадинаб жодода зулмаби гьарулел руго абун. ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, хъван кагъат битӀана: «Ле, фуланав, дуца зулмаби гьаруге, гьарунани мун бетӀерлъиялдаса вахъизе вуго». Нахъеги хӀана гъос гъобго жо. Хадув цинги ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, ГӀали асхӀабги ахӀун, Зубайрги ахӀун, ТӀалхӀатги ахӀун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьезулгун дандги бан витӀана Египеталде Абу-Бакар асхӀабасул вас МухӀаммад, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, 200 гӀадинасев мугьажиразул, ансаразул чигун цадахъ. Щибха ккараб? Гьаб неца бицулеб буго, устарзабазда сверухъ нилъеца домахалъ хӀараб, цо кӀигояс хӀараб жуги хӀан, нилъ гьечӀого рукӀине устарзабазда тӀадеги, гьединанго гъура ругел цо-цо муридзабазда тӀадеги балагьалги рачун, нилъго балагьалъукье ккулелъун. Жакъа къуялъ гьеб дагь гьечӀеб гӀемерлъун гурунани нилъ цӀудурлъизе рукӀизе. КӀиго къу индал нухда Абу-Бакар асхӀабасул вас МухӀаммадил мугьажирунал, ансаралгун цадахъ Египеталде улаго, гъосда бихьана кутакалдасан чуги бекеризабун улев гӀулухъанав вас. Щаклъун, жиндирго ракӀ рахӀатлъичӀого гъос ккуна гъо, ккведал хъирщидал, гьумерги бахчун улев вукӀун гъо, ватана ГӀусман асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, хъулухъчи, ГӀусман асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, чу рекӀулеб жо, ГӀусман асхӀабасул печать чӀвараб кагъат, кагътида буго хъван, гьал чи, Абу-Бакар асхӀабил вас МухӀаммадгун цадахъ, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, Египеталде щведал, дова вугев валиясухъе, сверунги ккун дуца киналго чӀвай, цониги чи дуца Мадинаялде гӀарз бусунги виччаге, контроль гьабе. Дов коммунистал заман КГБ-ялъ гӀадинах. Нуца халабе, ракӀ кин бекиларо. Жив нахъвуссула Мадинаялде цӀидасан. ГӀали асхӀабги ахӀун, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго ТӀалхӀат, Зубайрги ахӀун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жинца бихьизабула кагъат, гъов чиги, гъов чуги. ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, ва асхӀабзабазул ракӀ хула, гьеб хъвадулеб буго къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс Къисасул Анбияалдаги, цинги нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги, асхӀабзабазулги гӀумру бицулеб бакӀалда. Цинги ахӀула ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Абула ГӀусманила, радияллагьу гӀангьу, гьаб чу дур ккулищила ккула. ГӀусманила, радияллагьу гӀангьу, гьав хъулухъчи дур ккулищила ккула. ГӀусманила, радияллагьу гӀангьу, гьаб печать дур ккулищила ккула. Амма жив гьедула, валлагьи, Аллагьас хӀаги жиндеб лъаларуанин абун. Цинги хатӀалъухъ балагьидал хатӀ батула, гъосда аскӀов вугес, гъосул печатьги бикъун, чӀвазеги чӀван, хатӀ жиндир гъосда аскӀов вугесул, ГӀусман асхӀабасул гуреб, радияллагьу гӀангьуясул, жинца битӀулеб бугеб дубе балъго. Нецц гьаб щиб бицулеб? Устарзабазда жо лъала, балъголъи бихьула, устарзабазда бихьила жиндир бакӀалда гъозие те гъоб, нилъеца устарзабазда сверухъ рацӀцӀалъи бихьизабе. Уйищха цинги ГӀусман асхӀабасда, радияллагьу гӀангьуясда, гьеб кинабгоги лъалаго вуцӀцӀун чӀун вукӀарав, кинде чӀвала дов Абу-Бакар асхӀабасул вас МухӀаммадин абун? ШаргӀалъги гьеб биччалищ, биччалареблъидал. ХӀакъикъаталда гьел жал хӀазе бегьуларо жакъаги, устарзабазда лъала, лъала, кашфу бихьула, бихьула, Аллагьасе бокьани бихьила, бокьичӀони бихьиларо, амма нилъеда тӀадаб буго нилъеца шаргӀалъул рамкаби цӀунизе. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гьеб сабаблъун багъа-бачарана Мадинаялда ахӀвал-хӀал, цинги гъоб ситуация использовать гьабун, хӀалтӀизабун гьуркьу рачӀана мунафикъзаби, ва гъозда гьуркьу ГӀусман асхӀаб чӀвазе улаго цадахъ вукӀарасанги рикӀкӀула Абу-Бакар асхӀабасул вас МухӀаммад. Бале, кин нилъеца нилъго рачулел ругел гъодинаб ситуациялде? Гъос гъосул мегжиде квер бегьидал, ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, абула: «Гьаб мегеж бугила дур иссуца адаб гьабулеб букӀараб мегеж, чӀагояб махалъин», – абун. Гъо махалъ гъов къватӀиве ула, жив Аллагьас кантӀизавун. Кин гьавиларев жиндир вас накъшубандияб тӀарикъаталъул устар вукӀизе вугев чи? Ва жиндир эменги аварагасда хадув, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хадув, лъикӀавлъун вукӀарав. Жив ула, амма шигӀитаз гьеб чӀвай гьесде гӀунтӀизабула. Хадубехун цинги ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀанху, чӀван хадуб, гъосде тугьматги гӀунтӀизабун, Абу-Бакар асхӀабасул вас МухӀаммад чӀвала Египеталда, гъовги чӀван, гъосул кӀиго гьитӀинаб лъимер, жеги мумайизал гурел, цинги рацӀцӀалъи гьабун бажарулареб гьитӀинаб кӀиго лъимер гъосул бесдал вац ГӀабдурахӀманица рачун рачӀана Египеталдаса кире Мадинаялде. ГӀайшатица, радияллагьу гӀанхӀа, гьел жиндирго рукъур жинца цинги тарбия кьун гӀезаруна гъос кӀвашалдаса жал рацӀцӀалъизегӀан. Гьев ккулан Къасимги, радияллагьу гӀанхӀу, ва гьесул яцги цадахъ жинда йикӀарай. Ва гьелъ жив вуго ГӀайшатица, радияллагьу гӀанхӀаялъ, гӀезавурав, ва хадубехун жинца гъол кьула гӀедал жиндир вац ГӀабдурахӀманихъе, Абу-Бакар асхӀабил вас, МухӀаммадил вац, бесдал вац, ай эмен цо эбел батӀаяллъун жал ккулел рукӀарал гьесухъе, ва жинцаги абула ГӀайшатица, радияллагьу гӀанхӀаялъ, жиндие букӀичӀила дур руччабазе, цингиха жинца ракӀкъай гьабизе гьазул чуруклъиялдасан, жинцаго гъол гӀезеги гьарун, мацӀ бичӀчӀулеб бакӀалде щвезегӀан. Ай мумайизаллъун гӀезеги гьарун, гьединан ГӀайшатидехун рукьиги бугев, ГӀайшатил тарбияги щварав вукӀана Къасум. Гьелъ нилъеда лъазе ккола. Цинги нилъеца къварагӀел гьечӀел жал гьарунгутӀи лъикӀаб агьлуялда сверухъ, гьелъ нилъ лъикӀалде рачуларо, валлагьи, рачуларо, таллагьи, рачуларо, нилъ рачизеги рачичӀо, рачизеги гьечӀо. Гьелъ кутакалдасан гьариги бу, лъикӀал чагӀазда сверухъ ругел чагӀаздехун нуж гьаглъуге. Дуниялалъул агьлуялъ гьаб кьун, даб кьун гьаг гьаризеги нуж рукӀуге. Гьелъ абула, буцӀцӀуца мехтарав вигьуларила, амма гӀаракъиялъ мехтарав вигьулев, рукьуца мехтарав вигьулев, амма буцӀцӀуца мехтарав вигьуларев ккулев жо ккун хадув гуруго, гьари буго нуж мехтизе рукӀугейин абун. Валлагьи, нилъеда тӀаде рачӀулел балагьал гьечӀо нилъ мустахӀикъал рукӀун гуруго, нилъеца асде-досде гӀайибги рехун, нилъее нилъго малаикзабилъун хӀазе рукьанани, гьеб гӀайибалъулъ дунги вуго гӀахьалав, гьеб гӀайибалъулъ нужги руго гӀахьалал, цӀикӀкӀун дуниялалъ мехтаравгӀан цӀикӀкӀун гӀахьалавги вуго. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб гьаб бакӀалдасан. Гьел макъналги, гьел гӀарцалги, веце цогидабги, гьеб жо тезе нилъее заман щун вуго цебего. Цебего, ще, къуддиса сирру СагӀид Афандияс назмабазда хъварал рагӀаби гурищ ругел, нилъ руго ХӀасанилал, хӀакъав муршидасулал, ХӀабибасул нух ккурав накъшубандиясулал. Накъиш! БидгӀа гъорлъе жубачӀеб тӀарикъат цӀунарасулал, Ибну ХӀажарица абухъе, цогидал тӀурукъал ругила бидгӀабазул цӀурал, цохӀо накъшубандияб тӀарикъат бугила цӀунун хутӀараб. Нилъеца гъобги цинги жиги-жиги Аллагь, Аллагьалде сверизабуни гъолъулги щиб хутӀулеб? Цинги бидгӀа гъорлъе жубайчӀеб тӀарикъат цӀунарасулал, Расуласул ирсалда аминлъун тарасулал, МухӀаммадул Увайси, АхӀмад Фарукъ Саргьанди, акабиру тӀарикъат жинда разиясулал, Халид Багъдадиясул, МахӀмуд Афандиясул аманат кодобе кьун бикьизе тарасулал. Гьал устарзабаз нилъехъе дуф бачӀанищ нуеца ахӀейин абун? Гьал устарзабаз нилъехъе макъна лачӀанищ? Гьал устарзабаз нилъехъе руччаби цере рахъизару мавлидал ахӀи бачӀанищ? Гьал устарзабаз нилъехъе бачӀараб щиб бугеб? ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвалеб бу, цо устарасила Накъшубандияб тӀарикъаталъул силсилаялда вугев цӀарги рехсун, муридас рагӀун бисмиллагь бахъунин абунги цугидазда рагӀизабун, гьев чи кваналаго нахъе гъунила, дуца тӀарикъаталъул истилахӀ хвезабунин абун. ТӀарикъаталъул истилахӀ, правила, Накъшубандияб тӀарикъаталъул магӀна бичӀчӀизе нилъеда заман щуму. Цо-цояз абула шазилиябги гьечӀищин абун. Шазилияб тӀарикъат буго сунцерекъа устарзабаз гьадинго добавкаялъе малъараб жо, Дагъистаналда основной столб хӀуби гьеб ккула Накъшубандияб тӀарикъат. Цере устарзабаз шазилияб тӀарикъат малъулароан, ХӀусен МухӀаммад ГӀурияс гьеб малъулароан, устарзабаз гьанже малъизе ккана Накъшубандиялъе нилъ рарщичӀого рукӀун, нилъер батӀинав хун рукӀун, гьанже шазилияб кьун бугин абун хутӀаравги мун асавехе айн кӀкӀалахъейилан хъвараб бакӀ гьечӀеблъидал, гьеб нилъее цо жуялъе малъараб жо гьаб цуялъе лъикӀлъиялъейин абун, дуца гьаб основной жуялъе фитналъунги балагьлъунги хӀалтӀизейищ дуда Накъшубандияб тӀарикъат малъун буго, айюгьал мурид, ле, мурид накъшубандияв. Гьеб бу жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб жо. Амма дида бихьулеб бу, жакъа нилъее доб цуязе гӀадинан, гӀарац-гӀарац, гӀарац-гӀарац къварагӀун букӀиналъ срочно нижеда бихьулелдасан ккула, гьеб шаригӀаталъул, гьеб истилахӀазул миллат гьабулев чи вугодай гьечӀодайин абун. Цинги нилъее щибха кьелеб, нилъеда гьелъ баракат лъелищ кидавцин лъуларо. Хадубги хъвадулеб буго, фаин къила абунанила, гьаб ккула мадхалалдасан русулел ругел накълаби, кутакалдасан лъикӀаб тӀехь буго гьеб тӀалибасул рукъу букӀине кколеб. Фаин къила абунани, алайса къад аншада шигӀра байна ядай наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасда цебе ахӀичӀищила шигӀру? Суал кьезе бегьулила. Фалжавабу, жаваб. Инна ла нункиру иншада шигӀр. Нилъеца шигӀру ахӀиялде инкар кколарила. Ва иннама нункиру иза лахӀана ва санагӀа сунгӀатан турису тӀараб. Нилъеца инкар кколила, гъос хуражани макъналги гьарураб махалъ батӀа-батӀиял ишалги чи лъугьулев цинги лаззаталъулъе. КӀанцӀезе доб лезгинка бачидал дов кьурдухъан киниги, ва тузгӀижул къалб, ракӀги жинца изгӀаж гьабулеб, ай рекӀелги рахӀат хвезабулеб, ракӀги лъугьулеб цинги Аллагьасдаса гъафуллъун живги жан салачизе. Нуеца хала бецебе нашидалгун цинги эстрадаби хӀалтӀизарулеб махалъ букьарасул бух кин букӀулеван гьаб макъаналъ. Нуеца кинида бугел лъимаде гъо биччан букӀаран, гъов лъимер лъулан гьаб куцалъ гьанкӀезе. Нилъ гьанкӀезеги, кьурданхъизегийищ Аллагьас ракьалде ритӀун вуго, яги Аллагьасе гӀибадаталъейищ ритӀун вуго? Цере рукӀараз доб нашидгицин ахӀулан жиндир рамкаялда жалса квараб маха рахӀат бусиялъе. Нилъ гӀадин гуро, 23 сагӀаталъ кьижунги рукӀун хадуб цо сагӀат хутӀарама гъобги нилъеца цинги нашидазе хвезабулеб бугеб, как будто цо кӀудияб гъин бихьараб хӀисабалда. Уйищ нилъеца цере рукӀарас киниги аза-азар томазул тӀухьдул хъвадулел ругел? Уйищ нилъ цинги ал-Имаму ШафигӀи гӀадинан къуинагӀан гӀодукӀун дарс цӀалулаго, басура абулеб унти букӀун бидул цӀун батуланила гъоркь рукӀараб къандалъу, уйищ нилъеда гьедин гъин бихьулеб бугеб? Гьебмахаги жив гьежал хӀазе лъугьинчӀев жакъа нилъ гӀадинан. Уйилъ нилъ цогидал гӀадин халваталъур чӀун ругел, кӀикъу-кӀикъуго къуябаз къватӀир рахъичӀого. Цинги сунде рахӀат гьабизеха мун тӀукӀа чӀечӀого, Аллагь, Аллагь бачулуги, жиги-жиги, миги-миги абун, гьадинги кьараяб дур напс кьара гьабизейищ? Гьаб нуеца бицулеб жо жакъаги бичӀчӀуларо, бичӀчӀизеги гьечӀо ще, диналда нахъасан гӀарацги кӀудулъиги къварагӀарав чиясда. Нижехъа цуяв вукӀана мунагьал чураги досул, цинги Досда абунани, досул цӀарги абун, вачӀайин гьаб цо гьир машинада тӀад лъезейин абун досда рагӀулароан. Амма абунани, долдасаги дагьаб гьаркьица майин гьаб цо гӀарацин абуни векерун вачӀулан. Жакъасеб къуялъ гӀадамазул психология гьелде сверума. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. وهذا لا يمكن نقل عن النبي صلى الله عليه وسلم. Аварагасдасан гьеб накълу гьабизе рес гьечӀо, щай нилъеда асхӀабзаби ратизе рукӀана жакъа гӀадин хъатал чӀван, жакъа гӀадин кьуртан хъун, цинги ха мажлисал гӀуцӀун, гъол жал хӀадулел, нилъеда гьеб асхӀабзабасан рагӀулар. РагӀун батанигицин гьеб букӀине бегьула цо редкий ха, цо сахӀабиясе фана бачӀун цо хӀалалъ вуси, гьанже миллионалда гьуркьуса гьебищха дуда батараб хӀукму бусизе жо гьав кинавги рехун тун? Уйищ гьебищ батараб? Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеца нилъерго лаззаталъеги, нилъеего кепалъеги дин хӀалтӀизаби, ва гьеб бихьиялъ абуна МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀия цо къуялъ дарсида, гъуркьараб векалъго, гьаб векни бицизего бициларо, гьаб далда тӀасан араб ккола, гьаб заман бугила, кинавниги чияс исламияб дин жиндир черх бацӀцӀизе полотенцалъун ккураб заман. Цуясе къварагӀана кӀудулъиялъул черх бацӀцӀизе бацӀцӀана, цуясе къварагӀана цӀарул черх бацӀцӀизе бацӀцӀана, цуясе къварагӀана магӀишаталъул черх бацӀцӀизе бацӀцӀана, цуясе къварагӀана рецц-кепалъул черх бацӀцӀизе бацӀцӀана, нилъеца гъоб исламияб дин гъодин кквезеги ккун диналъ нилъее щиб кьелеб? Гьаб жакъа нилъеда бихьулеб жо кьулах. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Хадуб хъвадулев фаслунила, وقد قال بعضهم, гьезул цо багӀазалъ абуна: نحن لا نسمع الغناء. Ниж гъиналъухъ гӀенеккуларила битӀабгӀи, тӀабигӀаталдалъун. Гъодин гъоб, цинги ха къварагӀарал чагӀаз цо-цояз абулеб бугила, ниж гъиналъухъ гӀенеккуларо тӀабигӀаталдалъун. الذي يشترك فيه الخاص والعام, гӀамалги хасалги гӀахьалаб. Ай жодор тӀабигӀат бугила малаикзабазулха, мисал. وإنما نسمع بحق, Аллагьасдалъун гӀенеккула. فنسمع بالله وفي الله, Аллагьасдалъунги Аллагьасулъги. ولا نتصف بهذه الأحوال, гьел хӀалаздалъун нижее сипатги гьабуларо, дуца бицулеб абун абизе бейила. التي هي ممزوجة بحظوظ الملائكة, малаикзабазул хӀазгун жубан бугеб, гьел дуца рицулел хӀалал нижелъ гьечӀоин абизе бейила цуяс, цо кӀудияв гъавс къутӀ бугевун. فقد كذبت, дуца гьереси бицанила. على طبعك, дур тӀабигӀаталда. Дур тӀабигӀаталъухъ балагьун мун вугила гьереси бицулев чи. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бицулеб буго, дол цо кӀанцӀулел чагӀазул зикраби рачулаго, цинги гъос абулеб буго, цуяв вукӀанила жинда аскӀов, кисиниса гӀодоре кӀулал рутидал машинаялъ гӀодове къулун кисине гъолгилъун байбихьанила кӀанцӀез. Уха, малаикзабазда Мерседес джипазул кӀулал рихьейилан хъван бугеви? وكذبت على الله, дуца Аллагьасда гьереси бицанила, في تركيبك, мун гӀуцӀиялъулъ. Аллагьас мун малаикзабазул гӀаламалда гурила гӀуцӀун вугев, Аллагьас мун гӀуцӀун вугила ракьалдасан, лъедасанги, ракьалдасанги, гьаваялдасанги, цӀаялдасанги, дуца бицулев хабар щибила, мун духъго гӀаги балагьуларищила, сундалъун мун гӀуцӀун вугев абун. وما وصفك به من حب الشهوات, гьединанго дуца гьереси абулеб бугила, Аллагьас дуе гьабураб сипатги дуе шагьаватал рукьиялдалъун. Къуръаналда чанила Аллагьас рехсун бугеб гӀадамал лъимаде шагьаватал лаззатал рукьулин. تحبون المال абухъе, шагьаватал абухъе, цо-цогидаб уйщила мун Аллагь гьереси гьавулев вугев. وقد قال عمر بن الخطابица абуна, радияллагьу гӀангьуяс: من فارق إلفه, щив чи вугонигийила, жив жиндир тӀабигӀаталдаса ватӀалъун вугин абун, цинги ха жинца дагӀба балев, وادعى العصمة, жив цинги магӀсумияв вугин абун дагӀба балев, فاجلدوه, нужеца гьесда тӀил кьабейила. وهو مفتر كذاب, гьев гьерсихъан вугила. Ункъавго халифа магӀсумияв вукӀанин цунигияс абулар. Ункъавго халифа, машаллагь, 1400, 1500 суналъ хадуги вачӀун, магӀсумияв гурищ ватарав, алжаналъул руххелги бицичӀев, ав кив вукӀарав гьанжелъизегӀан? وكان يجب أن لا تكون مجاهدا لنفسك. Ай гьелъ тӀад гьабулила гьеб дуца балеб дагӀбаялъ мун магӀсумиявлъун ватанани, дуца напсалдехун рагъ базе кколарин абун. ولا مخالفا لهواك, мун дур гьаваялдехун мухалафаги гьабизе кколарин, мун вугин гьава кьечӀев чи, напс Аллагьас къун абурав чи, ولا يكون لك ثواب على ترك اللذات والشهوات, дуе кириги букӀуларин шагьватал лаззатал тунин амуше, малаикасе щиб кириха букӀинеб, малаикзабазе шагьватал лаззатал Аллагьас рижун гьечӀеблъидал, авги жинцаго малаиклъун рикӀкӀулев вугунани, гьединав чи кколилев? وكان يجب أن تكون أنت وأصحابك تسبحون الليل والنهار. ДагӀба балев мунги дур гьалмагъзабиги рукӀизе кколила малаикзаби гӀадинан къасе къачӀечӀо тасбихӀ гьабулел, لا تفترون, чӀалгӀичӀого, وتستغفرون لمن في الأرض, ракьалда ругел гӀадамазе мунагь чуриги тӀалаб гьабулел малаикзаби гӀадинан. Уйищила мун гьев чи вуго, أيها الإنسان? Жиги-жуги тасаввуфалде дагӀба балев гӀабдалин абун гурони щиб гъосда абилеб? وكان يجب أن تبيح سماع العود, цингиха, والطنبور وسائر الملاهي. Дуда тӀадаб букӀан дуца цинги гъолги бегьизаризе. Балалайка, пандурал, гьеце цогидал, بهذا الطبع. Мун магӀсумияв вугеб махалъ дуе гъолъ жо абулеб гьечӀеблъидал, лаззатги шагьватги дулъ гьечӀунани. الذي لا يشاركك فيه أحد من الناس, дулъ цониги гӀадамазул чи гӀахьаллъуларев, цохӀо мун вуго гьединав малаик. Гьедин букӀулеби? БукӀуларо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, гьечӀел макъамазде дагӀба базе чияс рекъоларо, нилъер макъам нилъеда лъазе ккола. Нилъер макъам, бокьараб тӀабакъа букӀа, бокьараб къукъа гӀадамазул букӀа, нилъеда нилъерго макъам лъазе ккола. 15-абилеб къарнуялъги рачӀун, нилъ малаикзаби гьаризе лъугьиялдаса кӀудияб ахӀмакълъи щиб букӀин? Нилъедаги дол коммунистаздаги гьоркьоб батӀалъиги щиб букӀинеб? Мамайилан доз бертал рикьана дов заманиялъ, нуж руго зулмабиги гьаруларе, цӀакъал мискинзабаздаги гурхӀарал, цинги анбиял, русулал абун русулал лъугьаралищ дозул, лъугьинчӀелъидал гъачагъазул. Гьединанго нилъги гъодинаб жоялде дагӀба банани, доздаго релълъун рукӀинарищ, нилъерго макъамалда нилъ чӀечӀунани? Гьеди-гьединаб жо ккана сабаб тӀарикъат гӀадамазда рихиялъеги, тӀарикъат гӀадамаз гӀемер какиялъеги, тӀарикъат гӀадамазда жаниб жиб цо рихараб жо лъугьиналъеги, гӀадамал гьелдаса нахъе цӀараллъун лъугьиналъеги. Гьелъ хъвана ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалъул авалалда: дагӀва агьлу гӀемерлъун гӀадада хвараб тӀарикъила, дагӀба балел чи гьанир гӀадинан. Гьанже ихӀя гьабизе тӀалъун ккана лъалезда, ихӀя гьабизе, чӀаго гьабизе, дагӀвачияз рицарал маргьаби уйилан ккун гьанир ругел гӀансе маргьаби, гьав цияв малаик гьавизе лъун, дов цияв цинги гъавс гьавизе лъун, дов цияв цинги цо батӀа-батӀиял нужабал будалаасан гьавизе лъун, дагӀвачияз рицарал маргьаби уйилан ккун, гьаб тӀарикъалде инкар гьабун ругин гӀемерал, гӀемерисел ругила гьаб тӀарикъаталде инкар жодоца гьабун. ВачӀула цуяв хадуб бахъархъун балалайкаги, цинги лъугьула цинги ахӀизе, досие цинги гӀемерал харжал гӀарцал хвезарула. Мадрасалда вугев учителасе 7000-го, 8000-го, 9000 гурони гьечӀеб маха муцӀрул харж. Цуяс микрофонги цебеккун, агь, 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 илеган фонограммаги гӀуцӀун, угьдун ав факъир цеве, ула къулу 5000-го, 3000-го гъурущги бусун, гьелъ гӀелмуялъул къиматги хун, кинавго чи лъугьун вуго макъназе, гӀарац щулебщинаб жоялде. Гьелъ нилъеца дин гьедин кквезе бегьуларо, вацал. Нилъеца дол муташайихуналги какун, муташайихунал гурел цогидалги какун, доз ислам гӀарцухъ биччиги какун, нилъецаго гъол жал гьарунани, нилъедаги доздаги гьоркьоб щиб батӀалъи букӀизе бугеб, гьаб батӀалъи букӀизе гьечӀо. Аллагьас нилъеда гӀадаб биччалеб балагь цӀикӀкӀун букӀизе буго дозасаги ще, «إذا عصاني من يعرفني», жив лъалев жиндиде гӀасилъараб махалъ, «أسلط عليه من لا يعرفني», лъаларев тӀаде тӀамулин, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб хӀадису къудс букӀи халабун, гьеб абураб Жамалуддин Гъумукъияс имам Шамилидаги бакӀ-бакӀалда ругел дур наибзабаз зулмаби гьарунила, цинги батӀа-батӀиял шугӀабу багинес тӀабакъаталда рехсулеб буго гьеб гӀатӀид гьабун, дов мун бергьизе вукӀараб абураб хӀукму Аллагьас хисизабун, мунила асирлъуде ккезе вугила кӀиго суналдасанин абун. Гьелъ гьари буго, бегьилевлъун батанани, муридзабаздехун, нужеца Хуласатул адабги цӀале. Цо нуж цо макъамалдеги щвечӀого, макъамал ругеллъун хӀазеги лъугьунге, нижеда гӀемер гӀисинлъи рихьула цо кӀудиял гъавсал гьаризе лъугьарал. Цинги тӀарикъаталъул натижа хӀасуллъиги бигьаяб жо букӀуларо, бигьаго гьеб цогидазеги хӀасуллъичӀого, хасго нилъер заманаялъ. ГӀелмуги тӀалаб гьабе, гӀелмуги бичуге, варагӀги тӀалаб гьабе. Гьемаха нилъ рукӀула тӀарикъат цӀунараллъунги, устарзабазул адабал нилъеца цӀунараллъунги. Амма цинги шаргӀадин гьаваялъ пунцӀезеги гьарун, шагьватал лаззатазда тӀадги руржанхъун, нилъеда лъазе ккола нилъеца я тӀарикъаталъул адаб цӀунуларевлъи, я устарзабазул адаб нилъеца цӀунуларевлъи. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тана, нилъер заман лъугӀулеб букӀун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.